Ndingumama uZimemo, qale ukhonza apha nge-12 kaJanuwari last year ngenkonzo yeHani. Nge-13 kaDisemba last year lo mzalwana lona uye wahlasela i-appendix. Ndithe kuya kwam e-Red Cross yabe seyigqabhukile, kuthiwa kuchitheke inyongo, kwachithakela ukungcola ngaphakathi. Ndafika iphefumula fast apho e-Red Cross. So into eyenzekileyo waye wenze i-operation kwangaloo mini. Kwalile nge-21st kwakhona apha kuDisemba kwafumaniseka into yoba akade atsame ukudumba oku. Umntanam uhlale 2 weeks e-ICU. So into eyenzeka wenze i-operation kwakhona kwakulanda yi-1. Operations zakhe zintathu. Wenziwa i-operation kwakhona kulanda yi-1. Kwathiwa une-infection kwecala ngase-right. Ndizobulela amandla ale nkonzo bangcwele ngoba umntanam nguyelo uphilile, ngumzukulwana lona. Ndibulela inkonzo kaHlula Bathakathi endenzela imangaliso emnqubeni wami. Amen.